uyamazwi futhi upowerful for umuntu ngoku umuntu uthe uThixo qoma nimvile njalo kodwa kuthi ngenxa yokuba unezinto azizamileyo zehlabathi ihlabathi lilapha kuye kaloku ihlabathi ngulo mzimba sikuwo ukukhanuka kwalo mzimba akukhanuki ngohlobo olunye nomoya umtshali ke ngokusebenzisa lo thuba kwakuyiyona nto kufuneka uba nyani bantwana bakaThixo ubani abesebandleni likaThixo nyani kuba lokhu kwengelo likaThixo uzawufika sisetyenziswa zonke inyama iyasetyenziswa nomoya uyasetyenziswa ngoba phike ngokufa ifake yomoya ufumanisa bakwa zihamba zonke athi kwa umphathi walapho umongameli athi senyameni sisemhlabeni bana kwa ezulwini bazalwana kusuke uYesu emazulwini wazokubonisa indlela yokuphila wasezulwini uYesu uze nempilo yasemazulwini wayizisa apha emhlabeni ebantwini wathi lempilo ifumaneka emntwini ngokuba kholwe kuYesu. Haleluya. Abekholiwe ahlale kuYesu. Yes. Kuba kuYesu akuphunywa. Uthi lo mzalwane yaqiqa okwenyaniso ukuba uThixo akamkhethi wabusobantu kwinhlanga zonke lo uthi amoyike asebenze ukulungisa wamkelekile kuThixo injalo beke niyamkelisa umuntu sebenza ubulungisa wamkelekile kuThixo Kawuthe wakholwa ayiphele lapho kwaku funa umnokholwa yasigade kaloku bantwana bakaThixo sibizwa nguThixo sisazi impilo ngempilo siqhakasela sinezinto esizifundiswe emakhayeni wethu okuba kwamanye amabandla ngeke umuntu usenalo sikuleli kaYesu funeka aphinda ufuna kwasemhlabeni uba ukuze ndibagcine bekhwela ibandla ligcwale funeka ndithini ayofuna isitofi endlini kaThixo batsala mthini akekho zayo kum utsho bazalwane abantu baqhubeka kuye ngelo xesha uthi awubabona ewe beqhubekile uthi akomntu uzayo kum engathi ngoba umsana bantwana bakaThixo le nto bazalwana imfundiso into esityelana yona sihlale emfundisweni le nto yenza umuntu abe ngumzalwane esendlini yakhe azive uba ndingumzalwane ukuhlala emfundisweni okokuqala abantwana bakaThixo uyabona umuntu usaze maninzi amabantu akaThixo eloku dibana abantu noma abantu bathi singabafundi sokuqonda maleli kaThixo dibana abantu abaphethe iBhayibhile kuba befunda iBhayibhile qonda maleli kaThixo sangabe lethi bangela ba wawufika ebangeni likaThixo uhlale noba imeko sithini ukuliqondwa likaThixo xa ungaliqondanga uyaphunguza qona nje imini ngoba ndihambe kuhlanganile bekumebani Wonba uthube nabantu oba aqonda ndiyasikele yabona ukawona abantu usikelele kakho uzifumbela incwadi abantu bakaThixo kuba nabantu usikelele kakho abelini
Ngoba abantu abasipecial ngimvubana. Kude kuthiwe lungisana sithathu nomuntu okumangalelayo. Nisesendleleni ngikakunikela umsiki. Soyifuyela into othi ukhozi benabantu abathile. Kuba kuthiwa kuthi babe kunokwenzeka kwenu banoxolo. Sizinoxolo nabantu bonke. Uthi benoxolo nabantu. Yebo umuntu uthi futhi ujabala kuba lambile liphukudla lidle. Bakholwa lento ukuba ubani yena sizame isiqu abe ready for ukuthetha ngathini.